Acabo de atrapar un perro que se la pasa ladrando al lado de mi casa. No me deja dormir. Me está mordiendo ahora. Este perro es el que voy a matar fácil y rápido. Y así voy a enseñarles cómo matar a un perro. Ataca. Fácil y rápido. Sin sufrimiento, porque no soy un humano. Bueno. Empezamos por agarrarle la cabeza así y darle muchos besitos. Y lo matamos a besos. Y después jugamos como que somos perros. Así le da un paro al corazón. ¡Ay! Me mearon los gatos, la cama, la puta. Bueno, lo que importa es que mi bebé está bien. No voy a matar a un perro. Solamente es por un experimento social que vi en todo en YouTube. Pará, forro, mira lo que hace. Mira. Tommy. Mira. Tommy. Gracias, Payito. Bueno, como pueden ver, no he matado a un perro. No soy inhumano. Pero bueno, ya vieron, nunca maté a un perro y nunca lo voy a hacer. Este experimento social es de mucha gente, por mucha gente que maltrata animales. Sé que no me van a creer, pero bueno, es para pasarla bien y darle un par de besitos a mi perro. Es un caniche mini toy y está con ciertos problemas en la patita. Pero bueno, ya se mejoró, no le pasó nada. O sea, estaba rengo, pero ahora no. Si ven que tengo la mano toda lastimada en un video por ahí que muestro mi mano, esta porque me caí. Las demás son porque mis gatos tienen las uñas tan filosas que ni bien te tocan ya te duele. Y si te muerden peor, porque son bebés, tienen colmillo nada más. Hay alguno que se llama Mudo, o Mudita, pero nos dimos cuenta de que era hombre. ¡Ay, forro, pará! Tengo otro gato que es alto y me está mordiendo la pata. Me está rajando también.